Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I asina ei, un felis meinta, felis djasabra, awe un dia, un dia mas den nos Un Mihó Kòrsou Ta Posibel, un programa speshalmente prepará tur bia di nobo pa boso, fiel radioyentenan, pueblo di Kòrsou ku ta skucha nos programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. I ayera djabièrnè, bièrnè santu, kaminda mi ta kere Cedrey bon dia, nos ta usa e fechanan aki sigur pa reflekshoná riba tur lokual ku a akontesé hopi, pero hopi aña pasá. Ayera nos a post lo siguiente, Feel good When somebody misses you. Feel better when somebody loves you. But feel best when somebody never forgets you. Mi ta kere nos bon Dios, Jesus den e kaso aki ku a entrega su bida pa nos, nunka no ta lubida nos. Ah? Semper ta ku nos. Anto mi ta kere tin un dia mas miyon ku ayera pa reflekshoná riba esaki. Un dia ku ami eksperensia anto hopi trankil, kaminda hopi famia den kas, bo ta mira ku hopi famia, hopi hende ta dediká na hasi e dia un dia aparte di kristian, un dia familiar tambe pa nan kompartí ku otro na kas, di manera ya tradishonnan ku e dia ei ta trese, tur hende kushinando nan kosnan di laman, keseinan ku nan di. Esei ta e loke ami eksperensiá ayera di e dia ei. Di manera ku a bisa, nos Kristu Hesus semper ta ei. pa nos. Korekto, korekto. I djadumingu awor, Pasku di Resurekshon, lokual nan ta yama na Merka Happy Easter, ta wòrdu selebrá i ta, ya, ta ta e fecha kaminda ku ora nos a kere el a bai, lugá ta awor el a yega. Ta nos mester korekto. E djadumingu awor, manera ku nos bisa esei ta e Pasku grandi, hopi bia nos ta dediká hopi atenshon na 25 di desèmber. Pasku di Nasimentu. Sí, pero esaki ta e Pasku real ku por bisa. Juist, juist. I shonnan, manera nos a anunsiá dja djaweps, nos ta drenta mesora den e tema. Awe un dia ku hopi aktividat for di meinta trempan nos ta bezig akinanan na sede na Saliña banda di Studio 99. Shonnan, manera bo sa, bo lòt bo outo a te mes akinanan kargá ku tur e numbernan disponibel pa abo por gana Un auto nobo nobo 3 di juli awor. Nos tin nos miembronan di bestuur aki nanan, anto nos tin obviamente e bia aki no un auto. Nos tin dos auto pa dos famia. Pasobra dos famia mester gana e auto aki. I dos famia ta bai gana e auto 3 di juli den kuadro di selebrashon di Dia di Bandera tambe. 30 aña di Dia di Bandera, ha, Cedric? Sí. Nos MFK ta dos premio grandi nos tin aki. Korekto. I laga nos bo test esaki no ta proven technology esaki ta kaba. Korekto. Pasobra ya tur hende por mira ku e prome auto bai kon felis nos ta hasi e famia ei. I esei ta nos meta pa ku Kòrsou. Juist. Den e kaso aki ta un auto pa un famia. Pero nos meta, nos sentimiento, nos gananan ta pa por sirbi e pais aki, no hasi un famia so felis, pero hasi hopi mas felis. Pero pasenshi, poko poko pero sigur nos ta yega einanan reformando e pais aki. Korekto. Kambionan fundamental ku tin ku tuma lugá. Shownan, nos puntonan di kontakto sinku 18 24 58 p'e WhatsAppnan, sinku 18 24 58 p'e WhatsAppnan, e BB pin di MFK dos seis sinku. FB 17 B, mi ta ripití, dos seis sinku FB 17 B, tambe nos kanal di MFK manera bo sa ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Mi ta ripití, ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Òf tambe bo por bai na nos kuentanan di Facebook, bo ta bai na facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou, pegá na otro, òf na facebook dot com slash Schottegerrit i bo ta drenta outomátikamente n'e logo di Live TV, bo ta klik riba dje i bo ta drenta den nos kanal di MFK i bo ta sigui nos programa. Nos Twitter account ku ta apenstaart Gerrit Schotte, si bo ta sigui nos riba Twitter outomátikamente bo ta haña dokumento, komunikadonan, Potretnan, videonan, tur lokual ta relevante ku ta drai rondó di polítika, bo ta hañ'é outomátikamente di tweet. Nos kuenta di Instagram tambe, Appelstart Gerrit Schotte, i manera bo sa den oranan di djaluna mèrdia e programa aki lo ta kompletamente di upload riba nos kuenta riba youtube dot com. Riba youtube dot com bo ta search Gerrit Schotte i di mes bo ta haña nos kanal kompletamente ku tur nos programanan digital di upload. Awe, i mi ta kere nos tin akinan nos penningmeester, nos tesorero ku ta manage na promé lugá nos tesorero su trabou ta pa atendé ku MFK. MFK, Movementu Futuro Kòrsou, un organisashon polítiko ku su debernan, su doel ta ankrá den nos statutonan i tambe den nos huishoudreglement, kaminda ku nos tin ku krea espasio pa e lider polítiko pero tambe pa henter e organisashon por nifiká algu pa e kambionan transendental ku tin ku tuma lugá den e pais aki. Awe, mi ta kere nos meta komo MFK ta kompletamente hinká pa un aña kaba den henter e struktura di reformanan demokratiko ku tin ku tuma lugá pa di bèrdat un organisashon polítiko por nifiká algu pa e pais aki. Pasobra bai barionan Bai pretendé di papia riba programanan di gobernashon ku nunka no lo wòrdu implementá pasobra ta tumba ò ta lanta gobièrnu meinta anochi ta tumba nan, un tin rason di tin ningun organisashon polítiko. I ta p'esei awe nos ta masha konvinsente i tambe masha kompletamente entregá na ku kambionan fundamental mester tuma lugá promé ku kalke organisashon polítiko por nifiká algu di bèrdat pa e pais aki. Pasobra awe, eigenlijk zet er bai bario, bai papia ku e pueblo, bisa e pueblo ku si, si mi gana, kiko ke men gana na Kòrsou, ha? Zet er ke men nos tur engaño bo ta hibando komo polítikonan den barionan di Kòrsou pa e último sesenta añanan, pasobra bo no tin ni garantia ku tabata esun ku ta bai goberná, pasobra magina bo, bo a gana ku nuebe asiento. Bo ta goberná mañan? Bo ta goberná mañan ainda? Bo no tine. Pero bo ta bo ta e partido e organisashon mas grandi ku tin na Kòrsou. Pero bo no ta goberná. Nos mester mira e reforma aki tambe ku puestonan ehekutivo politikamente ora bo bai un elekshon ta duna bo e oportunidat di bai di bai okupá e puestonan aki mester ta puestonan ku honor bo ta okupá nan. No por ta puestonan ku bo ta kue nan tene anto bo ta trata nan hasi negoshi ku nan, bo ta hasi politika ku nan, no. Un miembro di Staten t'ei pa vigilá pa e pueblo o vota pa su partido i ku via dje partido ei a laga e puesto ei. No por ta asina ku bo ta kue e Hecho ku bo ta miembro di Staten tene e asiento ei, anto bo ke manipulá partido, bo ke hasi negoshi ku ne e bandanan? No. Juist reforma tin ku bini pa laga kada un di nos ku ta ambishoná un dje puestonan ei mira ku e puesto ei t'ei pa bo sirbi i no pa bo hasi ningun otro akto ku nele. Anto mi no tin duda n'e momentonan aki ku ku. Henter e trayekto di reforma ta bon ta bon presentá i i e pueblo sa i ta mira unda e proyekto ki ke bai hiba nan. Pasobra al final de la kuenta e benefisio di e proyekto aki ta pa e pueblo i no pa nos. Anto mi ta kere nos a duna nos por a mira anto nos a duna nos a por a mira. Kon un grupo di intelektual ku abogadonan, personanan ku hopi eksperensia den polítika di Kòrsou a bini huntu i a duna un rueda di prensa den mas o ménos ki direkshon nan ke hiba henter e plan e proyekto reforma. Anto ora bo tende nan bo ta mira ku e ideanan no ta leu for di loke tin implementá por ehèmpel na Merka. E debe no ta leu ku e loke tin implementá por ehèmpel na Colombia. Anto, naturalmente kada pais i meskó ku nos ku algun adaptashon menor, pero no kosnan grandi. Anto, kon un hende por bin bisa mi ku por ehèmpel e sistema na Merka ku e sistema na Colombia ta un sistema korupto òf ta un sistema ku ta benefisiá un persona? No ta bèrdat. Nan a prueba, anto nos mester bai e mesun direkshon pa nos por tin garantia Ku un gobièrnu ta sinta kuater aña pasobra un maneho bo no por hib'é den seis luna, bo no por hib'é den diesdos luna, bo mester di un término largu pa primero bo drenta bo plania bo maneho i pa despues bo ehekut'é. Pasobra si no kada be nos ta kuminsá na di nobo na plania, anto nunka bo no ta haña oportunidat di ehekutá. I ta asina ta, ta asina ta. I un ta diktadura pasobra un presidente ta bai pa goberná seis luna. Un prome minister no por bai niun caminda pa goberna nuebe luna. Ante esun cu ta kere cu gobiernonan tin cu cay cada be pasobra un parlamentario ta dicidi di inventa un motibu balido general anto despues ta resulta cu ta su su interes personal el a sirbi, manera nos por a weta den e caso di Rozier caminda cu ta sèn el a haña pa na un dado momento hasta por a cumpra otro miembronan di parlamento di MFK. E otro tambe Eugène Cleopa cu tambe a coge asiento bay cune di Partido man, cu por cierto ta bon pa bisa cu dia e ta tin cu drenta parlamento, un ta e tabata na beurt pa drenta parlamento tampoco. Ta tin un hende dilanti dje, pero el a bay bisa Charles Cooper cu su asiento den su man, ke men Charles Cooper su asiento den Cleopa su man ta mesun kos ku Charles Cooper mes tine den su man. Anto ta asina i Cleopa pasa partido mano fastball, anto awe bo ta weta kiko el a hasi. El a tumba e gobierno bou di e pretexto ku Wiels tabata, pasobra Wiels a yam'é e black jet set, Wiels a insulta su mitad ruman, pasobra awe nos tur sa ku Steven Martina ta ruman di Eugène Cleopa, ke men ya ta nan tur a move Bai den direccion di Partido Pais, bai yuda Partido Pais, pero Cleopa na prome lugar a trata na frega Partido Man, e ta bon bisa? El a trata na na anto nos tur sa ken ta tata di Steven Martina, nos tur sa ken ki rol e tata hunga den e e partido y cu awe famia Martina tin resentimiento contra di Partido Man y hopi cos cu A sosodé último por ta ocho dies añanan, anto tabata un manera di revancha, pero simultáneamente tambe sirbiendo interes general di un famia òf di un grupito. Anto t'esaki t'e kosnan ku realmente bou di ningun demokrasia no por sosodé, pasobra t'esei ta diktadura. Esei ta eigenlik diktadura, ora un parlamentario ta abusá di podernan ku eigenlik e no haña si e no ta tin e mashin dje partido su tras. Pasobra ta un diferencia ora un persona bay un bario anto convence y gana voto di confiansa como individuo, anto e logra, anto e logra, anto e cue votonan preferencial, anto otro ta ora bo caba di usa e machine di bo organisacion politico cu tin practicamente te ta responsabel pa tur e gastonan cu tin di e campaña, anto ta resulta despues cu abo ta cue E asiento aki bai kuné. Ke men, no ta un kambio radikal den e sistema ku nos tin ta praktiká e último sesenta añanan, pero tin ku bin un kambio. Mester e pueblo bo bo voto ta e outoridat di mas grandi ku bo tin den pais aki. Ku awe no bal nada, Korekto. pero den un pais reformá e lo bal tur kos. Korekto. Anto p'esei bo tin ku puntra bo mes ki balor abo mes ta duna na bo voto. Yes. Por tabata wak tur e folklor ku tin ora ta bin rondó di kualke kampaña elektoral, pero awor ke bo ta realisá ku na final di di tur e folklore ku bo a kore kampaña, bo a kore den optòg, bo a kore den tur kos, Tempu un òf pèrdí. dos hende ta sali kambia e loke abo ta kere mira ku te den e straat, e kaminda ku nan ke mir'el. Anto den momento pa nos via di reforma nos bai duna balor real na e voto di nos ei. Yes, e autoridad ei cu bo tin. Como un pueblo cu cada cuatro aña bo ta supose bai eleccion. Pero awe por tin eleccion cada tres luna. Kada biaha ku tin un problema, e problema ta struktural, bo por haña bo ku elekshon. P'esei nos a yega tambe djaweps último i na e siguiente akshon ku nos ta bai tuma komo parlamentarionan representando nos pueblo. Setrei, aña den aña afó, pa dia nos ta haña tres, kuater, sinku, seis petishon pa donashon, pa kumpra fundraising, tur tipo di kos. MFK ta un organisashon polítiko ku ta, mi ta kere e último kuater añanan nos a demostrá ku nos ta organisá nos fundraisingsnan konforme nos agenda, anto esaki ta pa un meta. E meta prinsipal ta drei e organisashon polítiko, paga nos gastunan ku no ta gastunan chikitu pasobra nos a skohe pa nos tin juist un organisashon polítiko dinámiko. Nos tin presensia na radio. Nos tin un sede ta abrí di djaluna pa djasabra. Nos ta kumpli ku orarionan di mas di ocho ora di trabou pa dia. Nos tin un personal ta traha kina. Mi persona, Gerrit Schotten, ta operá for di Saliña. Ami no ta sinta na Parlamento den edifisio di Staten kaminda ku bo tin ku primi tres, kuater boton promé ku bo yega. Tin ora bo tin, ya, e pensamentu tambe ku, ey, òmbo, nan ta yega den nan. Mi ta leu. No, nos ta den, ami ta den, ami ta operá na kantor na Saliña. Anto mi ta hasi, mi ta kumpli pa dia mas di diesinku ora di trabou pa mi, lokual ami ta konsiderá mi responsabilidat komo un representante di pueblo. Pasobra tin un diferensha, no? Bai kantor den Staten, na Punda, anto traha di bèrdat pa bo komunidat. Tin dos diferensha. Ku bo ta sintá den kantor den Staten òf den edifisio di Parlamento, esei ke men ku bo ta traha. Esei ke men ku bo ta traha. Mi ta weta nan, mi ta wak, mi ta wak e koleganan ei den nan sintá. Ketu henter aña, pero nan ta sintá tur dia den Staten. Nan no ta nifiká nèt nèt nada pa abo, pero nan ta bai trabou sí. Ke esei ta hustifiká lokual nan ta haña komo pago? Mi no sa. Esei tambe ta un kos ku nos ta bai reformá den e sistema. Den e pais reformá e parlamentario skohé direktamente dor di bo tin un responsabilidat direkto pa ku abo. Anto e responsabilidat ei ta bai buta ku ey, nan tin ku move nan yan anto. Pero mi kier a drenta den lokual nos a anunsiá djaweps último. Gilmar Pek Pisas, parlamentario pa MFK, e ta biba den área di Banda Abou, pero e ta di Kòrsou, e ta parlamentario pa Bosantur i tambe Americo Today for di djamars awor, djamars siman nobo ku ta habri aki, 22 di aprel, te ku dia 29 di aprel, ta risibí atrabes di Karin ku Rosetti akinan na Saliña, na nos sede di MFK, tur petishon di tur fundashon, federashon òf organisashon ku lo kier haña e mesun trato ku Fundashon FDRS a haña aña pasá. Pidi supsidio, haña supsidio. Ta p'esei, frakshon di MFK lo bai guia e fundashon i federashonnan pa hasi entrega di nan karta, nan pitishon di supsidio pa aña 2015. Setrei, Pa dia, pa siman nos ta trata alrededor di dies pa diesinku petishon di tur tipo di organisashon na Kòrsou. Nos ta papiando di timnan di landamentu, timnan di futbòl, liganan di sòftbòl, liganan di beisbòl, liganan di Little League, gruponan di seu, gruponan di karnaval, shownan, you name it. Bon inisiativanan den e temporada aki, temporada di fli, inisiativanan di fli, pero MFK, nos na promé lugá ta un fundashon, un vereniging, nos ta un fundashon no lukrativo. Nos fondonan ku nos ta generá atrabes di fundraising un ta pa anos parti atrobe na donashon na organisashonnan. No, esei ta e meta di MFK. Nos meta ta kompletamente otro for di un grupo di seú, kompletamente otro for di un grupo di deporte. No, nos no t'ei pa promové deporte, nos t'ei pa goberná, anto e akshon di e organisashon polítiko t'ei pa sirbi e kousa general. Awor, a bin resultá ku den ménos ku 24 ora aña pasá, un fundashon pa kombatí pobresa i promové deporte i henter e kuadro sosial den nos pais a keda kla ku kuater mion florin den 24 ora. Awor, kiko a keda pa bo fundashon òf bo federashon haña e mesun trato? Nada, no? No. Konforme lei di supsidio, promé ku un di mei 2014 awor, tur petishon pa supsidio mester ta den. Ke men, abo ku abo ku mester di 5000 florin pa aña, 10.000 florin pa aña, 25.000 florin pa aña, 50.000 euro pa aña, 100.000 florin pa aña, mei mion florin pa aña, komo federashon, komo fundashon, komo organisashon ku ta bezig ku un proyekto pa hopi aña kaba, bunita, ku ta kontribuí di un manera òf otro pa deporte, pa e kuadro sosial, pa kombatimentu di pobresa. Kiko keda pa abo no haña mesun trato ku FDRS a haña aña pasá? I ta p'esei, frakshon di Parlamento di MFK konforme artíkulo 96 di Reglamentu di Òrdu di Parlamento, nos, for di 22 di aprel te ku 29 di aprel, nos ta bai tuma bo petishon, bo karta, nos no tin un formulario pa bo yena, no, bosnan tin ku prepará bosan fundashon su karta. E karta ei ta hasi un splikashon di bo fundashon su trabounan i bo ta pidi finalmente e presupuesto ku bo tin. Huntu kuné lo ta bon ku bo tin un presupuesto ta pakiko bo ta pidiendo 20.000 florin. Si bo tin bo dokumentonan ofisial tambe di bo organisashon, sea bo Bo registro. Fundashon, bo registro na Kámara di Komersio, manera nan bisa samenstelling di bo bestuur. Ke men di tur loke ku bo mes ta haña ku bo por pone serka, nunka no ta dimas. Yes. Aunke no ta relevante pasobra e fundashon FDRS dia nan a pidi supsidio nan no tabata ni eksistí. Pero shonnan, nos ke hasi kos di manera korekto. Ta p'esei sede di MFK ku ta abrí di 8:30 te ku 5 or di atardi di djaluna pa djabièrnè. For di djamars awor, para bon, djaluna ta dia liber, di 2 dia di Pasku i tin e tere selebrashon di Seú. Djamars 22 di aprel for di 8:30, abo komo fundashon, abo komo federashon di deporte òf kualke federashon den nos pais òf organisashon ku tin den kuadro di bosan labor i doel ku bosan tin komo organisashon, kombatimentu di pobresa, promoshon di deporte òf den kuadro aki kualke proyekto ku ta eliminá, ta suavisá e situashon sosial ku nos tin den nos barionan na Kòrsou, sinti bo mes liber pa bo tambe tin e derecho di pidi pa supsidio, pero di dos, awor aki, ofisialmente, a traves di un karta ku nos lo manda begeleid tur petishon di tur fundashon i federashon, nos lo sòru pa dia 29 pa 4 di atardi, Jardim, José Jardim, ku ta esun ku a trata den 24 ora aprobá 4 mion florin pa Fundashon FDRS, ku ta un fundashon privá di Malvina Sicilia, ku Glenn Sulbaran, ku a bai kresiendo di partido PAR, nan ku a haña 4 mion florin, mi ta puntra mi mes, abo, organisashon ku tin hopi aña, Sitok, Typhoon, Buladó, Federashon Akuátiko, masha hopi di nan. Hasiendo bon trabou. Aha, pero nos haña nos kartanan serka nos aki nan. Pero shon donashon, e ta bibu òf e ta morto? No, mi ta kere no. No sa. Ta hasiendo un esfuerso inmenso pa nos por mantené nos kabes riba awa. E situashon no ta fásil pa nos tampoko. Nos ta trahando duru, manera ya nos lider a bisa, nos ke un maneho dinámiko, nos ke mustra nos presensia, no solamente den temporada di elekshon den pueblo di Kòrsou, pero nos ta tur ora pa sirbi i pa e motibu aki tambe e akshon aki di saka un man pa e federashon pa nos por gather tur e petishon nos entregá pa boso pasobra nos atrobe ke yuda sirbi. Esei ta nos propósito. Korekto. Ta nos trabou tambe. I ta p'esei Gilmar Pek Pisas i Américo do de dos ta asigná pa guia e proseso aki, pa dia 29, ohalá, ta mas di 40, 50 di fundashon ku tin nesesidat. Tin no ta tin fundashon ku ta bezig i foram ku ta pidi pa 5.000 florin, un proyekto di un aña ku nan tin pa nan hasi nan labor ku nan ta hasiendo. Tur fundashon, tur federashon, tur organisashon di bon boluntat, nan ta welcome. Paso MFK, su miembronan di parlamento, lo entregá dia 29 un karta ofisial konforme artíkulo 96 di nos reglamento di òrdu di parlamento, kaminda nos someté bosan karta, na bosan petishon na eskrutinio, mesun eskrutinio ku señor José Jardim ku Hans Kuhn di Felpa a trata. Fundashon FDRS. Ta p'esei MFK ta pidi tur fundashon i federashon òf organisashon ku ke bin na remarke pa supsidio pa aña 2015 pa bin Saliña na sede di MFK entre 22 di aprel pa 29 di aprel i entregá bosan karta. Bosan karta ku bosan splikashon di bosan organisashon, anto di mes bo petishon, anto huntu kuné tambe bo presupuesto i si bo tin bo Kamer van Koophandels uittreksel, klaro ku esaki ta bon idee pa bo por aneksá esaki na e dokumentonan aki. Anto frakshon di MFK ku su sinku asientonan den Parlamento di Kòrsou lo sòru pa tur e kartanan di e petishon aki huntu ku un karta ofisial di nos yega serka José Jardim ku ta e aktual Minister di Finansas ku señor Glenn Sulbaran a buta pa traha den e Ministerio di Finansas. Anto manera bo sa e petishon pa aña 2015 konforme lei mester tei promé ku 1 di mei 2014 den seno di gobièrnu. I ta p'esei nos ta bai hasi dos kos di un manera diferente. Unu, nos ta bai entreg'el e promé ku un di mei. Dos, boso ta zòrg pa tur e petishonnan ta firmá. Kòrda bon ku FDRS a entregá su petishon 13 dia lat, 13 di mei, i nan no a firma nan karta tampoko. Pero, sinembargo, gobièrnu a trata nan petishon i nan a bini na remarke i nan a haña 4 mion florin. Anto, ta hopi importante pa nos midi ku kada un di bosan ta haña e mesun trato shon. E mesun trato, bo 5.000 florin, bo 10.000 florin, bo petishon di 20.000 florin, 50.000 florin, 100.000 euro. Jong Holland, selebrando 95 aña, mi tin un kombersashon ku hende di bestuur di Jong Holland, 95 aña di eksistensia. Nan no tin sponsor. Nan ta buskando sponsor manera loko, pa nan por keda kla ku nan aktividat den kuadro di selebrashon di 95 aña. Nan ta di rank awor ku di dos di nos pais. Segun a splika. Komportá, C3, komportá ku un organisashon di 95 aña largu bezig, awe despues di 95 aña ainda no tin un struktura duradero. Imaginá kuantu muchu pasa den e sirkuito di Jong Holland ku na un dado momento por a laga bira un futbolista profeshonal, pero mi ta kere disiplina di deporte ta mishi den tur ángulo i mañan bo ta weta bèk den hende komo ser humano praktikando su trabou komo profeshonal. Awor nos wak, nos bisa selebrashon, anto nos ta buta e selebrashon komo handicap, so ta pensa fiesta, ta pensa komementu, bebementu, pero e tin balor agregá, e e e e bisa gasolin ku ta duna, e un organisashon ku voluntariamente ta sakrifikando mes aña aden aña afó, 95 aña largu. Anto, e selebrashon no ta bai será pa kome ku bebe so, pero mi ta kere tin tin voluntario ei ku ta na bida ku ke honra nan, ku ke mustra nan kiko nan produkto fin, nan produkto ku nan kuminsá kuné, unda ta awor aki i kon lo bai sigui desaroyá. Dus mi ta kere na su lugá pa tene kuenta ku esakinan i en berdat ta tristu si no tin un sponsor ainda ku lo por yuda nan. Pero nan ta bai bin, no? Por ta nan tin sponsor 30 aña pasá, 20 aña pasá, 10 aña pasá. E punto ta, no tin nada struktural duradero. Esei mi ta por ehèmpel, ki benefisio un sponsor tambe tin ora esaki sèn aki pa e organisashon ei. No, p'esei nos a bisa Joe Webster. Nos ta bai bin ku reforma. Nos ta bai bin ku un kambio mas. Kua kambio? Kualke kompania. Paso awe, laga nos papia honesto, ah? Pasobra te sei tin intenshon di e programa Un Mihó Kòrsou ta posibel. Kon nos ta logr'é, anto, kiko tur nos por kambia pa nos mehor'é. Wak un kambio chikitu, un reforma ku nos ta bai trese. Ok. Awe abo komo federashon, komo fundashon, komo organisashon, bo ta manda karta di donashon pa kompanianan. Bo ta saka 30 karta. Anto, den bestuur, bo ta reuní, bo ta bisa, oh, nos ta saka 30 karta pa 30 kompania. Bo ta fax nan, bo ta e-mail nan, bo ta bai entregá nan den un envelòp bunita, sekretaris ku presidente di organisashon firm'é, masha bunita. Pero den un pais kaminda ekonomia ta stanká, no verwacht ku ningun kompania na momento ku nan traha presupuesto di aña nobo a separá ningun fondo pa donashon. E no ta eksistí. Nan no ta bayendo mihó. Nan ta bayendo mas malu ku ayera. Nan ta bezig ta kòrtando den nan gastunan. Nan ta bezig ta mandando hende kas pa por logra sobreviví ku e kompania no ta dal su portanan sera. Dor di tur hende bai kas. No, nan ta bezig tumando medida bando gastu. Bo ta kere tin donashon posibel den un pais kaminda su ekonomia ta stanká? Segun mi kontesta ta no. Kontesta ta simpel, no. No, e no ta ei. Awor, kiko nos por hasi? Ki kambio nos por trese? Bon, nos por trese unu ku ta hopi importante. Si un kompania tin un benefisio fiskal na momentu ku abo komo fundashon ku ta praktiká binti piko aña kaba, nos kohe un ehèmpel, Klup di Landamentu Sitok. Sitok su trayektoria no ta papia pa su mes. Awor el a manda bo un karta ta pidiendo bo donashon. Awe e karta ei, normalmente bou di e sirkunstanshanan ku nos ta den ekonomia aki, e ta haña no. No pasobra nan no gusta klup si tòg. No, no ta p'esei. Pasobra no por. No por. Punto. No tin espasio. Oke. Nos tin ku hinka den nos kabes ku t'esei ta e situashon ku nos ta bibando den dje realmente, anto ku no tin espasio, señornan. Pasobra e tarea prinsipal dje kompania no ta duna donashon. E tarea prinsipal ta kumpli ku su trahadornan i e dul ke tin komo kompania. Si ta erko e ta laba, ta erko e tin ku laba. No hasi donashon ku lokual e ta produsí na gananshi, no. E tin ku laba su erkonan, laga su kliente ta kontentu i de paso paga su sinku mucha hòmbernan ku tin ta traha den e kompania. I bo mes tambe komo doño gana algu pa bo invershonnan i bo tempu ku tin ta den. Esei ta realidat di negoshi. Dos, Kiko ta su di dos tarea? Paga belasting, kumpli ku e reglanan ku tin stipulá den nos pais. Awor, ki nos ke yega na dje? Nos ta bai bin ku reforma. Mi ta bai duna e kompania, e instituto ei ku ta laborá den nos pais, un benefisio fiskal. Anto ki nos ta bai hasi? Nos ta bai buta un monto ku pa aña 5000 florin ta aftrekbaar si bo tin donashonnan den direkshon di organisashonnan deportivo. Wak ta un aporte ku un gobièrnu duna indirektamente na deporte den su totalidat na Kòrsou. Bo sa sa kuantu kompania tin na Kòrsou? Bo sa kuantu 5000 komo aftrekpost lo nifiká komo inyekshon direkto, pero así di un den un manera indirekto, sin hurt kaha? Bon, bo ta hurt un tiki, pasobra e sèn no ta drenta mas komo belasting, pero na final di dia, no ta e sèn ku bo haña komo belasting bo ke hinka finalmente den deporte? Awor, unda e sèn den deporte ta awe? E ta yegando? Paso si e no ta yega, mihó mi krea un fórmula ke ta yega direktamente na e organisashonnan. Tòg? Korekto. Ta mihó mi laga lokual Sedreko tabata haña na inyekshonnan pa promové deporte, mihó na yega na e organisashonnan di deporte mesora. Pasobra aparentemente no tin un maneho strukturá den e pais aki. Anto ta p'esei djaweps nos a papia over di abo. Abo ku ta skuchando ku tin un fundashon. Bosnan ku tin un federashon di deporte ku no ta keda kla ku e lokual bosan tin mester pa por hasi bosan labor anualmente. Klupnan di deporte, organisashonnan ku di bo di di buena boluntat ku ta bezig tur dia den barionan. Ah si, nos a bisa bin entrega bo karta entre 22 pa 29 di aprel. Pero de paso tambe nos a manda un solushon den laira. Nos tin ku krea un aftrekpost pa hasi donashon mas atraktivo pa komersio. Pasobra no ta pasobra nan no ke nan ta no ta dunando donashon, ta paso nan no por. Nan no por. I tin ora nan no ke. Pero e nan no ke awe ta un porsentahe chikitu kompará ku esnan ku no por. So nan no ta wega. Ta 3000 hende pèrdè trabou den aña 2013. Esei ke men ku forsa di kompra den nos pais a bai atras. Shownan ta kompanianan tras di kompanianan ta dal nan porta sera. Otronan ku ta disminuí nan kapasidat di hendenan ku nan por duna labor, trabou, pasobra simplemente nan ta bezig ta kontené nan gastunan. Nan ta bezig ta baha nan gastunan. Anto. Den e kaso aki, MFK tampoko no ta otro, ha? Ki nos ta hasiendo awor aki? Ki nos ta bai hasi riba nos dak, Cedric? Nos ta bai awor aki bai buta panelnan solar, asina nos por yuda baha nos gastunan ku ku. Ki nos ta paga na koriente pa luna? Entre 1800 pa 2000 florin. Ke men, nos tambe ta buskando maneranan di baha nos gastunan. I ora mi tin e 1800, 2500 florin ei ku mi a bai na gastu, mi tin ménos dolor di kabes. Pasobra awor aki nos ta sintá den nos sede preparando e plannan. Pasobra nos ta kinan, shonnan. Pa dies florin so so bo por gana dos outo. Dies florin so so. Dikon? Pasobra ta un aporte na nos, pero nos ta duna bosan bèk un chèns pa gana un di e dos outonan. Nos ta kinan na Saliña. Nos ta kinan na e momentonan aki live. Shon, bo por pasa awor aki, ranka bo blachi pa dies florin so so, bo ta bai gana un di e dos outonan aki. Bo tin dos chance di aki. Promé premio. Un Hyundai Accent. Di dos premio. Un Hyundai Eon. Nobo nobo, bou jaar 2014, specialmente pa abo. Mi no ta tuma bo sèn sin duna bo chèns di gana algu bèk. Un outo di un balor di kasi 35.000 florin i e otro balor di 20.000 florin. Dos outo. Ok? Bo por gana. MFK. So, t'esei ta nos fundraising. T'esei ta e manera pa nos generá fondo pa nos por paga tur nos gastunan anual. Anto, asina aki tin hopi federashon, hopi fundashon, hopi organisashon, hopi klupnan di deporte ku ta bezig ku e proyektonan aki di fundraising tambe. Pero na final di dia, un por ta asina ku organisashonnan di deporte ta tur dia bezig ku fundraising. Mester tin un aporte general. Korekto. I kiko esaki ta ilustrá atrobe? Ku reforma no ta solamente kambio polítiko. Reforma tin hopi kos mas den dje ku ta bini ku ta kambionan ku lo bai benefisiá e suidadanonan di e pais aki. E ta kere referí nos a kuminsá ku reforma, normalmente el a lanta por ta riba e parti di asiento eseinan, pero tur dia di nobo nos ta mira ku tin mas reformanan ku mester bini ku no ta solamente polítika. I esaki ta unu, esaki ta unu. Si bo mira por ehempel, bo kohe ehemplo Colombia, kon Colombia su deportistanan ta sakando kara, bo ta mira pasobra e pais a disidí ku deporte tambe mester di hopi atenshon i nan a dunel e atenshon. Korekto. Ata nan a troba den mundial despues di basta aña. Sí, i nan ta buk e resultadonan positivo. Sí, den weganan latinoamerikano kesei, bo wak kuantu medaya nan ta kohendo. Anto. Pula riba kai abou, deporte ta wes i lomba tambe di un komunidat i nos mester dediká atenshon na dje. I mester bin e kambio kisas fiskal ei ku lo yuda pa nos kompanianan kontribuí i naturalmente ku bo aporte MFK den gobernashon lo bin mas kambionan ku lo bai benefisiá deporte. Yes, pero mi ta kere na promé lugá no matter ken tin, Ora reformá nos sistema polítiko demokratiko konstitushonal ku tin stabilidat den gobernashon, abo komo pueblo ta bai eksperenshá resultado. Paso un plan ku ta wòrdu implementá lo tin resultado, no un plan ku ta wòrdu ta wòrdu prepará Aprobá, anto ora yega momento di implementashon, nan a tumba e gobièrnu, a bin un otro, el a kue e plan ei tir'é den prullenbak, e ta bolbe kuminsá traha riba un nobo, anto ora yega ku e tambe ta bai implementá, nan a tumba su gobièrnu tambe, anto ya. Anto ta asina polítika a wòrdu hibá den e último 60 aña, anto ora bo bai wak kiko ta e resultado den e pais aki, bo sa kiko ta? 270 bario na Kòrsou, ta nos totalidat di barionan. 150 di nan un retraso sosial ekonómiko. Ha? Korekto. Retraso sosial ekonómiko den mas di mitar di nos barionan na Kòrsou. Bo ta mir'el tambe, bo ta sintié. E situashon no ta fásil, aparte di e situashon sosial den e barionan no ta fásil. Ora bo drenta den e barionan aki, ora bo kana den e barionan aki, ora bo kurpa ta kue rel, bo kurpa ta kue kepel di loke bo ta tende i loke bo ta mira. Korekto. Anto nos tin un responsabilidat pa ku e barionan aki en partikular, pero pa Kòrsou en general, un mihó Kòrsou ta posibel. I deseo, trabou duru ta buta ku nos ta yega i nan. Nos no mester pèrdè konvikshon. Nos por mas mihó. Juist. I nos ta bai drenta den un faseta di yama danki, yama hopi hende danki. Shonnan mas di 30.000 firma kolektá. Ta wega. Mas di 30.000 firma kolektá. Nos a kuminsá aña pasá 3 di aprel, a? Korekto. Dos di 3 di aprel 2013 den Because Entertainment Center, nos sinku, Gilmar Pek Pisas, Amerigo Tobey, Monique Poeiers Felida, Jacinta Constancia i mi persona, Bestuur tambe ku ta tei presente, un sala ku mas di 200 hende ayanan na Because Entertainment Center i ku nos a aprobá e promé resolushon. E promé resolushon pa nos kuminsá kolektá firma di sosten. Despues, 25 di sèptèmber 2013, a bin un kambio den e resolushon. En bes di pidi sinku parlamentario di MFK, e resolushon a kambia. Un sala atrobe yen ku a base di nan petishon nos a hasi e kambionan i a bin un resolushon nobo ku ta esun di 25 di sèptèmber 2013. E resolushon ei ta pidi 21 miembronan di parlamento pa por fabor duna komunidat di Kòrsou e trankilidat polítiko ku nan tur ke, e stabilidat polítiko ku tur hende ta deseá, pasobra e sistema aktual ku no ta funshonando obviamente kuminsá traha riba práktikamente nèrvio di kada un di nos hendenan ku ta biba den e pais aki. Ta bezig ta bisa bo tene kishonnan. Ami no ta interesá mas den polítika pasobra ami no ta kaba di komprondé bosnan. Anto e kos no ta over di bosnan. E problema ta ku e struktura, e kuadro kaminda un polítiko ta hasi su trabou no ta funshoná. Mester kambia e kuadro ei. Anto den e kuadro ei ta un kos tin. Abo komo pueblo ta bai tin balor real di bo voto i bo voto ta bai nifiká algu den e pais reformá. Awe e ta nifiká nada. Nada. Bo ta duna mi bo voto, ora mi tine den kuater muraya, den un kamber será, mi ta prepará por ta henteramente otro kos. M'a bisa bo, m'a bisa bo dies aña largu. Ta Westpunt mi ta bai. Anto ora yega ku ta mi ta sintá atras di bus, ta kore bus, mi ta bisa, da, mi ta bayendo Oostpunt, mi ta bayendo Ferrykoop. Anto e koi e no ta bai shona, e no ta bai, e struktura no ta funshoná. Mester trese kambionan, kambionan fundamental den nos sistema pa e hende ku abo konfia na un dado momento no ta efektuá òf no ta ehekutá e tipo di kambionan aki ku eigentlik ta un traishon. Awor, legumai e traishon di e un lider ei, pero ban papia awor di e traishon di un koalishon. Ora un koalishon no tin e derecho di ta sintá riba e stul pa goberná, pero sinembargo awe por. Hm? P'esei bo tin un prome minister ku apenas 800 voto. Huh? E tin e e outoridat moral pa goberná awe? No, e no tin e. E tin e derecho demokrátiko pa goberná awe? No, e no tin e. E no tin e. Simple as that. Ke gusta òf e no gusta, e sa ku e no tin e. Anto bo ta ripar'el e. Bo bo sa ki dia bo por a ripará ku aki bon se trei? Selebrashon di Coco Valentin ayanan den Chirino Ballpark. El a subi riba e stage? No, e ta sintá den e tribune. El a subi riba e stage ora nan a yam'el. Ora el a bin bek, e no a subi bek riba e tribune, el a para den banda dje tribune. Poko, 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 te ora el a bai. Pasobra niun hende ta interesá di atendé kuné. Niun hende. Anto bo por a wet'el, e tabata duidelijk i e tabata tin e mensahe duidelijk den, den, den su pensamentu. E tabata sa duidelijk ku e multitut ku tin den Chirino Ballpark no ta interesá kiko Ivar Asjes a bin hasi òf kiko e por hasi mientras tanto ku e ta sinta ei den nan. E hendenan tabata pendiente di nan hendenan ku nan a bin wak. Anto esei no tabata ta Ivar Asjes. Su mensahe a bai ku bientu. El a bai pasobra niun hende no ta konsiderá überhaupt ku e tin un mensahe. Pasobra kua mensahe por tin si e ta sintá riba un stul fòrsá? Fòrsa el a fòrsa bara pa e kai sinta riba e stul. Anto awe ta kana menasá den Pueblo Soberano ku ta Wilsa Butele. Anto ku si nan purba harma un strategia pa tumb'el, pasobra e ta masha preokupá mes. E ta masha preokupá. E ta nèrvioso. E ta nervioso ku reforma por ta su ruta, anto e lo por a duna un kontribushon na por ta e ruta mas korekto ku e por a bai. No, e ta preokupá ku reforma ta drentando praktikamente tur kaminda na Kòrsou. Anto ku su stul ta na peligro. Esei e ta preokupá ku mi, nada otro. Paso, un kos mas e sa tambe, Cedric, ku despues djaki nunka mas e chèns, e e tira, e pará ku el a tira aki, nunka mas e ta in el. Nunka mas. Ke, kua lider mas ta bai muri pa un number dos ku apenas 800 voto asumí responsabilidat? Den un pais reformá e kos no ta eksistí. Un number dos, bo sa wak e number dos na Venezuela? Ke el a hasi? El a bai elekshon, to? Ah, Nicolás Maduro. Nicolás Maduro un bini pasobra Chávez a muri. No, Chávez a muri. E ta ta vicepresidente di Venezuela pa un periodo, pero e mester a yama elekshon. Ora el a yama elekshon, p'e por ta presidente, e mester a gana. Awor, nos por bai diskutí over di kon el a gana, si el a gana pèrtá òf no. Den un demokrasia, no, ta ganadó ku pèrdedó tin. Ha? Bo gana ku 50% mas un voto, ante e otro pèrdè ku 40%, ta pèrdè el a pèrdè. Pèrdè el a pèrdè, shonnan. Esei ta e diferensha den hopi demokrasia ku nos tin den nos region, anto e demokrasia mediokre ku nos tin ta biba den dje ultimo 60 aña. Anto, wak, e no ta mediokre pasobra un polítiko no ta haña su set, su gana, su kos, no, pasobra no lubidá, e polítiko ku no ta kerí dor di su pueblo nunka mas no ta sinta riba un stul goberná. Den un pais reformá, kòrda bon, esun ku bo no ke no ta sinta riba e stul. Pasobra e pèrdedó no ta haña stul pa e sinta mas. A ta esei ta e diferenshanan grandi entre demokrasianan awe eksistente den nos region, mayoria di nan kaminda tin un pèrdedó, pero tin un ganadó. Anto un ganadó, manera mi a bisa awe análisis di e pèrdedó ku e ganadó, e pèrdedó tin renkor den bo direkshon. Pasobra e sa ku bo a kaba di traishon'é ku bo voto di konfiansa pa un otro i no p'e. Mi ta kere tin, mi ta kere tin dos ganadó si no. Pasobra bo tin e ganadó ku a gana elekshon i bo tin pueblo ku ta gana pasobra su voto ta wòrdu ta konta realmente. Segundo, bo ta bai awor aki. Bo tin dos pèrdedó pasobra abo ta vota pa un persona òf pa un organisashon, pasobra nan a konvensí bo ku nan programa, anto ta sali for di left field un otro ku ta kambi'é. Pero den un sistema reformá ta bai tin dos ganadó, esun ku sali ganadó komo presidente i abo komo pueblo ku bo voto ta konta i a buta e persona ku bo ke riba e stul. Nunka mas bo ta bai abo ku un prome minister ku nunka tin dies pico aña den politica anto nunka no a logra bula 1000 voto di confiansa. Entonces esaki ta e e cambionan ku na un dado momento e team di reforma di huristanan ta trahando riba dje, pero ku na un dado momento ta nifica cambionan ku ta bai duna abo como pueblo mas poder den bo potlood, den bo eskoho. E eskoho ku abo ta hasi i ku no dado momento ta permití bo tin esun ku abo ke pa representá bo, sintá riba e stul gobernando bo. Anto ta p'esei nos ta yama danki. Danki na tur e mas di trinta i miku, trinta i piku mil suidadano ku awe ya kaba a a afirma, afirma sosteniendo ku kambionan fundamental mester tuma lugá. Mas di trinta i piku mil persona ku a firma ku konvikshon pasobra e sistema aktual no ta funshonando. E no ta funshonando. I ku awe, un bia mas, danki na boso firma, e huristanan e último sinku lunanan a bin ta traha riba trabounan ku ta bai nifiká kontenidonan prepará pa presentá bèk na abo, pasobra nos ta bin bèk serka bo. Nos ta bin bèk serka bo. Foronan ku ta bai wòrdu organisá kaminda nos ta bin bèk serka abo ku a firma. Kada un di bosan ku a firma, nos ta papia bèk ku bosnan den e foronan spesialmente ku ta bai wòrdu organisá, ku bo ta bai un invitashon na bo kas pa bo hasi akto di presensha ayanan na World Trade Center pa atardi anochi ku ta bai ta un anochi spesialmente pa abo, pa abo tende, abo ku a firma, abo tende. Kiko, kon i kaminda tin preguntanan ku nos ke pa sala kontestá nos, nos haña bo san feedback pasobra e proseso demokrátiko aki pa yega n'e reforma nos ta kanele konforme un draaiboek kompletamente prepará pa for once and for all nos haña stabilidat polítiko den nos pais, lokual abo ta deseá. Lokual polítikonan aktivo tambe ta deseá. Polítikonan aktivo ku awe ta refutá tur lokual mi ta bisando bo, pasobra ta asina e realidat ta, e stabilidat polítiko lo trese ku un pèrdèdó lo ta riba banki sintá por ta den parlamento, pero no gobernando abo. Anto nan ta refutá e kambionan fundamental aki. No lubidá ku nan ta hasiel pa un motibu. Pasobra e tiramenti pará ku tin awe den gobernashon, den polítika na Kòrsou, e fiesta ei ta bai kaba. Organisashonnan òf hendenan ku set di poder ku ta lantando organisashonnan polítiko pa nun dado momento nan mintira nan gòlpi di pará den polítika, tampoko no ta bai tin espasio. Solo pa nan sinta riba un. Klaro ku no. Pasobra e asiento ei, un asiento òf e dos asiento ei, no ta asiento ku ta bai nifiká yabi pa goberná ningun pais. No, absolutamente ku no. Ku bo gana representashon di pueblo den parlamento, parlamento ku ta bai. Gobernashon ta bai tin te maka ku e dosnan òf esun ku pueblo ke. Pasobra nos ta bai un eerste ronde ku un tweede ronde. Anto den un eerste ronde den un pais kaminda un pueblo tin konvikshon ku esun ku gana i e gana ku 50% mas un voto, manera hopi demokrasia rònt mundu tin. Hopi, hopi. Hopi. Nos kono ehèmpel Norte Amerika, Obama. Obama ta un diktador. Si bo ta yama e struktura ku ta bai drenta na vigor na Kòrsou, anto mi ke tende bo yama Barack Obama, presidente di Merka awe, diktador. Pasobra e ta goberná kuater aña. Kuater aña e ta e ta goberná su pais. Anto e ta bai bèk pa un reelekshon pa su di dos periodo. Despues di ei si, despues di ocho aña, kla, Barack Obama no por bin mas komo kandidato pa e organisashon polítiko demokrátiko mas di Merka. No, kla, ocho aña di goberashon. Akinan na Kòrsou tin struktura. Pero mi ta kere manera bo a menshoná Gerrit, pronto nos lo bin ku e foronan i mi ta. Ku esnan ku a firma. Esnan ku a firma. Pasobra esnan ku a firma e konvikshon, e konfiansa ku bo a duna ei, nos tin ku bin bèk seka bo ku e kontenido di lokual nan ta wòrdu prepará. I naturalmente esun ku no a firma ainda, ainda tin espasio pa bo firma. Klaro, klaro. I e foronan aki ta juist pa pa e modelo ku na final wòrdu presentá di henter e proyekto reforma aki ta un modelo kaminda bo tambe a duna bo input, bo tambe a yuda ku bo pensamentunan pa nos a yega na e modelo final. Termijn lo no bai tin un modelo final ku ta di ningun organisashon, ku ta di ningun e kuerpo, e grupo ku ta traha ora ki ta bira abogado. No, nan ta put e base, pero bo input tambe ta yuda pa nos yega n'e modelo final. Dus. Anto e modelo final ta bai ta di nos tur i pa nos tur. Esei ta bai ta. I esnan ku no a firma ya, e pakete aki ku ta bai wòrdu presentá I nos ta bai exigí un referendum cu e mas di cuarenta y pico mil firmanan cu nos ta bai yega na final di e ruta, por ta hasta 50.000 firma cu nos ta bai yega na final di e ruta, e firmaney ta bai ta e firmanan cu ta bai exigí un referendum. Caminda e pakete final ey cu nos ta bai traha hunto cu bosan cu a firma, nos ta bai caba di traele cu bosan cu a firma, pasobra e huristanan ta trahando, pero nos ta bai rond af e pakete con den consulta cu bosan. E pakete ei ta bai referendum. Anto esnan ku no a firma den referendum nan por vota si riba e pakete di reforma ku nos ta bai presenta. Pasobra ta bai tin un kambio den referendum aki, e pakete aki ta bai ta esun ku bo tin ku duna un si na dje. Si. Pasobra e kambionan aki ta bai trese e stabilidat politiko. Anto bo sa kiko ke men un gobièrnu stabil? Desishonnan konkreto, desishonnan ku ta wòrdu implementá, akshonnan konkreto. Gruponan di seú, gruponan di karnaval, federashonnan, fundashonnan ku ta tin ta kana rònt e simannan ku a pasa aki ta pidi, ta pidi donashon, kiko. Pero shonnan den un ekonomia stanká kaminda tin un gobièrnu sin un vishon ta goberná, un gobièrnu ku abo no a skohe, obviamente tur kos ta stanka i ta pega i ta den e situashon ei nos ta. Ta p'esei, 22 di aprel, djamarsa awor te ku 29 di aprel, bo san petishon pa supsidio por wòrdu kanalisá atrabes di frakshon di parlamento di MFK den Parlamento di Kòrsou, ku atrabes di nos, nos ta bai entregá un karta konforme artíkulo 96 di Reglamento di Òrde di Parlamento pa abo su petishon pa supsidio drenta. den e sirkuito serka e minister aktual di Finansa, José Jardim, ku aña pasá a duna Fundashon FDRS den 24 ora 4 mion florin. Abo, bo tambe por haña bo supsidio, tòg? Bo ta kumpliendo ku un meta importante, eifonan pa deporte, pa nos parti sosial, kombatiendo pobresa, kitando muchanan fe riba kaya ku aktividatnan ku bosan tin riba vèltnan di sòftbòl, beisbòl, den kanchanan di futbòl, den pisinanan kaminda natashon ta wòrdu praktiká. Bosan, bosan tur, por kòme na Merka. Nos ta bai kanalisá bosan petishonnan. P'esei, no lubidá, Amerigo Dodey i Gilmar Pek Pisas t'e dosnan asigná di parti frakshon di MFK pa koordiná i djamars 29 di aprel pa kuater di atardi entregá e karta ku bosan petishonnan anekso na dje na Minister aktual di Finansas pa asina bosan haña e mesun trato ku Fundashon FDRS haña. Setrey. Bon, un bia mas promé ku nos sera. Minuut na bai laga nos. Sí. Kòrda nos ta aki nada. Nos ta igual ki ta djes ora ainda. Korekto. Nos ta henter siman tambe. I e lòtnan ta ei. Te wèndi duna bo mes e oportunidat pa por ta e felis ganadó. Korekto, korekto. Bo mester ta den wega. Si bo no tin un lòt, e chèns pa gana e outo obviamente no t'ei. E biaha aki, dos outo, shona. Shona, nos ta dispidí ora ei for di studionan di MFK akinan kaminda un bia mas un ku e programa Un Mion Kòrsou ta posibel. I te djamarsa awor nuebe or di anochi ku nos lo tin Amerigo Dodé ku lo guia e programa i djaweps nos lo tin señor Gilmar Pek Pisas kayente trobe ku su temanan den kuadro di e trabounan ku Movementu Futuro Kòrsou ta kumpli kuné tur dia, spesialmente pa abo, abo suidadano di Kòrsou, nos pueblo di Kòrsou ku meresé un gobernashon stabil, meresé un gobernashon trankil kaminda tin vishon unda nos ta bai hiba e pais aki pa e próksimo dékadanan kaminda un mihó Kòrsou ta posibel, pero mester bin sierto kambionan fundamental. Shownan, danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas, den boso outo òf den boso anseno di trabou i akompañá nos den e programa aki, Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Felis djasabra, dushi na dushi dianan di fiesta, felis Pasku di Resurekshon. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.